Şu günlerdeki en başta gelen sebep bu virüslerin yaptığı solunum yolları enfeksiyonları. Evet. Bu kiminde burunda bir hastalık yapıyor. Doğru. Kiminde boğazda oluyor. Kiminde sinüslerde iltihap oluyor. Kiminde bronşlarda oluyor. Az bir kısmında da bu zatürre gibi akciğerin daha derinlerinde olan iltihaplar çok görülüyor. Yani bir sürü öksürük çeşidi var aslında ama Evet. öksürüğün o zaman hangisi tehlikelidir diye soralım. Şimdi şöyle, öksürük esasında vücudun bir savunma mekanizması. Burada amaç solunum yollarına giren yabancı cisimleri veya mikropları veya tozları, alerjeni dışarıya atmak. Vücudun atma çabası. Evet. Çünkü öksürük sırasında kaslar kasılıyor, solunum kasları. Doğru. Ve o hızla hava akciğerlerden dışarı çıkarken de orada bulunan salgıları ve bunun içinde bulunan işte mikropları, bakterileri veya diğer zararlı diye vücudun kendi gördüğü şeyleri ne yapıyor? Evet. Dışarı atıyor. Aslında bu balgamla birlikte dışarı atıyor. Tabii. Aslında bu iyi bir şey sanki. Ama böyle hani tıktan bir öksürük Evet. vardır ya, ne atabilirsin ne Evet. öksürük